Huboan di tangiangmu, inangku na burju. Mauliate ma di hita. Molo sian pelaksanaan prosesi ni kue ulang tahun on, ndang na Ompu Jeremi na ulang tahun. Alai ala on nama na tumua, na tinggal, penggagas ni punguanta Sondi Raja. Jadi secara perwakilan ma natuatua on tapasahat songon penghargaan tu ibana na laho mamotong kue ulang tahun 30 taon. Jadi molo tung tabaen pe taendehon lagu ulang tahun, ndang na ibana na marulang tahun. Hita do saluhutna na marulang tahun. Alai songon perwakilan ma ibana na manjalo mamotong kue punguan ni Sondi Raja on. Jadi na rohangku las ma rohanta disi ate. Jadi inang muda, dison do hami sude na nibungkam na jolo i punguanta Sondi Raja on, on ma sude. Jumolo pe amanguda maninggalhon ho, benget do ho, ditinggalhon do hami, tong do hupadalan hami punguanta Sondi Raja on. Alani inang muda, martangiang ma ho, anggiat lam tu sadana, lam tambana pomparanmu, pomparan punguanta Sondi Raja on, tu angka ari na mangihut. Tangiangmi, hupaima hami sude pomparanmu inang muda. Jadi sai dao ma parsahit sian ho, ipas ma ho tu joloan ni ari on, tamba ma umurmu. Ate, jadi Hasahatan ni kue potongan pertama tu natuatuanta on ma na pasahathon ketua umum Sondi Raja. Kecil pe kecil. Oke. Naik ke sana. Sehat ma ho, inna. Jadi, inang muda, dison do hami sude pomparan ni ompunta Sondi Raja. Punguan ni ompunta Sondi Raja. Las rohanami saluhutna. Ala boi dope ho dohot inganan on laho mangkalashon ulang tahun punguanta, 30 taon ma punguanta on dung jongjong. Na nigagasmuna i 30 taon na salpu. On ma sude torop ni hami na mandokkon mamboan di tangiang sude pomparan ni ompunta Sondi Raja lam martamba di joloan ni ari on, lam sada rohana. Songon i ma nang ho na tinggal nuaeng penggagas ni punguan on, lam tu sehatna ma ho inang muda da. Adong do patupa hami songon cenderamata, kenang-kenangan siingotonmu sian hami, paboa na dohot ho tu punguan on, dison do ho nuaeng. Jadi otik so sadia na tarpatupa hami, palas roham, halashon ma i tangiangmi ma gogo anggiat lam tamba dohot pansarian di sude pomparan ni ompunta Sondi Raja on Boi dope tu joloan ni ari on, hipas ma ho sahat ho muse tu 5 taon nai, leanonnami do tong cinderamata tu ho ate. Jadi, so sadia pe na hupasahat hami on, las ma roham manjalosa. Jadi, ama pasahathon. Las ma roham. Jadi, baen ma muse ayat 2 na asa dipataru tu hundulanmu. Baen ma muse ayat 2 na lagu nangkin. Huda, langsung ma referen, huda ina tonggu.